Moi niju la gana ase, nakobo, nakuribo koile bi tahan moi ke fine khabo koi ase to. Etu karne moi gana kurina dikhai dibo. Hello viewers, aji bi apni khan sob logote notun video ekta ani di ase. Viewers, moikhan kuntu Mon town pra aha Mister Shevang Konyak YouTuber, moikhan sob manu pra jani ase. Tai ke moikhan pra jaga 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 te enaka loi beraise, dur dur te toh loi kena jabole para nai. Hoile bi yate kuntu moikhan ekta Shomilak te enaka moikhan ahi kena etu nishina jaga jaga enaka sai thakise. Bishi achanak pra tar pra jaga etu khan sai kena, nohoile nodi etu khan sai kena, tar pra achanak kurina gana ekta kuri dise. Moi age te koi thaka nishina viewers khan, tar toh hoise koile age te gana kura manu ekta ase, aro talent bi bishi bhal pukhia manu ekta ase. Viewers, moi bishi kotha nokobo. Etya moikhan yate etu kuntu Shomilak te ahi kena tai gana kurise. Moikhan sob eki logo etu gana toh ekbar huni lobo. ENPO manu khan ekbar hunibi. Ami Tuensang district te sabole ahise. Iman sundur jaga, Shomilak bilak jaga te jabole bi mon nai. Tuensang chari kena moi jabole bi mon nai. Iman sundur jaga Tuensang te paise. Hunibi sadi khan, sadini khan, kali busu ahile Shomilak bilak jaga te visit kuribi. Jabole bi mon nai. Tuensang jaga te ahise, sadi khan bi bishi bhal pai. Hasi hasi kena moi khan tu birai thake. Usati khan apni khan ke kitia bi napahuribo. Oh, jabole bi mon nai. Oh, jabole bi mon nai. Ki kurise? Etu thakise viewers, yate achanak kurina moikhan bi bishi shock hoise de. Koina tai gana kuri thakise. Yate moikhan logote aha bhai khan pra recording kuri kena thakia laga etu ekta apni khan ke dikhai ase. Etu kile dikhai ase koise koile, moi nimite toh achanak enaka gana kuri aro meaning bhal bhal enaka gana kuri kena dikhia toh hoise koile bishi khushi pa pra, aro moi etu gana toh bishi morom hua pra moi etu dikhia laga ase. Aro viewers, moikhan sob pra jane, aro sob manu pra tai ke ekta bisas kure. Aji yate tai Tuensang te aha nam pra, aro yate moikhan ke log kura nam pra, aro etu nohoi kena yate Shomilak te ahi kena moikhan ja nam pra, viewers khan, moi tai ke gana kuribole dibo. Aro moi ke kunba pra koise, moikhan enaka bera time te morom pra tai aise. Hoi, video te dikhise, aro gao tai thik nai. Hoile bi parise koile gana kuri dibole kina hobo koina apni khan request kura nishina moi aji Sir Shewang ke moi gana request kuribole ase. Aro etu gana alag bi bishi ase, hoile bi moikhan sob manu para jani kena thaka laga gana tai ekta ase. Etu bia line phale apni khan nabhabibi, hoile bi etu gana toh Aya Suwali enaka ase. Etu ini ajikali laga youth khan ke bia bhabana para nohoile sabole mon noha para nohoi. Hoile bi apni khan etu meaning ke bhal ke hunibi. Aro moikhan etu gana toh sob manu para jani ase. Aro kunba toh ini kheti ja time te, nohoile kam kura time te, gana kuri kuri moi dikhise de, etu gana kuri kuri na, apni khan kam kura laga, kam kura time te etu gana kuri kuri ena kura laga dikhise. Moi toh etu hunise, etu toh ki hoile bi aji bi Sir Shewang laga gana huni ase koina moi toh khushi paise. Ekdam famous ase. Aro etu gana toh hoise koile ajikali DVD nohoile MP3, CD etu khan nai. Hoile bi poila tai para koa hisab te etu gana toh hoise koile tik tape nohoile tape laga cassette te ola laga thakise. Hoile bi ajikali etu khan napa para thik tai hi compose ase aro tai hi guitar marise, etu ase. Etu karne original aji yate moikhan logot thaka toh Mister Shewang Konyak. Yate Tuensang te ahi kena ekta gana hoile bi kuri dibi na koina age te request hi kuri thakise. Tai bi bishi khushi para gana kuri dibo koa karne aji tai laga gana te moikhan eki logo ena hunibo. Viewers, morom para apni khan etu channel tu notun para sai ase koile toh morom para Shewang Konyak aro moi laga channel te apni khan subscribe kuribole napahoribi de. Aro support kuribole napahoribi de koina bishi request kuri kena etu gana tu moikhan eki logo huni kena tate para video tu end kuribo koina ekta apni khan ke etu ena bi janai di ase. Ahibi moikhan eki logo etu gana tu huni sabo. Apni khan ke moi koa nishina yate sir ase, bishi khushi pai ase aro tai ke saise koile etia hi gana kuribo nishina na apni khan ke moi koa nishina. Eki logo bohi kena toh etia hi video ahi ase. Tai bi etu gana logo te moi laga viewers nohoile duijon laga viewers khan ke nohoile etia sai kena thaka khan ke apni khan ke ki pongchabole ase ekbar tai laga bhabana bi huni lobo. Sir, apni ke ekbar ena time di ase. Thank you. Apni moike eneka Tuensang te aha time te sobilak jaga te loi jaise. Jaga sai na moi bishi morom lagise. Age te moi ekta gana andas te kurise. Eta suku pani giribole mon jai. Kile etu jaga sai kena moi bishi morom lagise. Etu ene andas te moi hala kurisile age laga gana toh. To etu gana bi ekta ase. To takhan para request kura nisina, apna para request kura nisina moi etia Aya Suwali laga gana toh moi kuri dibo. Hoile bi moi koa nisina moi etu bimar hoina 1 month nisina bimar thakise. Moi laga sound toh apni khan huni thakibo. Ekdam throat toh moi laga toh biya ase. Puila puila laga kotha, ajikali laga kotha apni khan bi bhal ke hunibi. Puila toh ekdam clear para kotha koi ase, etia toh olop diktar hoi ase. Hoile bi ki kobo? Gana kuri dibi koise, moi nijor laga gana ase, nakobo, nakuribo koile bi tahan moi ke fine khabo koi ase toh. Etu karne moi gana kurina dikhai dibo. Aro para tak toh tai koa nishina gana ase, biya line te kura nohoi. Kunba etu huni kena suwali khan aro maiki khan otherwise te bhabna nakuribi. Etu gana ase, ama sob eki logote hunibo de. Aya suwali, ami sumbai. Apuni kukai tui kan bara kam bi kuribo, bacha bi sabo, school bi jabo, koi kena rakhe. 1 sal 2 sal hoi, make up bisi hoi, 3 sal 4 sal hoi, mota ki mili, jana nishina, town di pirai, eku najani, aya suwali. Aya suwali, apni logote kotha bisi koi, mota khan para letter bisi di, ভাল পোৱা নহয়, আজি সাথী হয়, কালি দুশ্মন হয়। 1 সাল 2 সাল হয়, মেকআপ বেছি হয়, 3 সাল 4 সাল হয়, মোতাকে মিলি জানা নিচিনা টাউন দি ফিৰাই, একো নাজানি আইয়া ছোৱালী। আইয়া ছোৱালী, ইংলিছ কথা কৈ আইয়া অভাৰ দে। এইটো সি ক'ব, নাগামিজ কৰিলে যে ঘিণ বি লাগে। এইটো সি ক'ব, তাৰ অভাৰ হৈ, তাৰ ঘিণ লাগে। 1 সাল 2 সাল হয়, মেকআপ বেছি হয়, 3 সাল 4 সাল হয়, মোতাকে মিলি জানা নিচিনা টাউন দি ফিৰাই, একো নাজানি আইয়া ছোৱালী। আইয়া ছোৱালী, আপুনি কাৰণে তুমি মা বাবা মনটো বেছি হৈ, ভাৱনা বেছি হৈ, আপুনি কাৰণে কিন্তু লাপাত্তা হৈ ছোৱালী। 1 সাল 2 সাল হয়, মেকআপ বেছি হয়, 3 সাল 4 সাল হয়, মোতাকে মিলি জানা নিচিনা টাউন দি ফিৰাই, একো নাজানি আইয়া ছোৱালী। একো নাজানি আইয়া ছোৱালী। Wow! Viewers, etu ase. Aji moi apni khan logote gana ani dibo koa toh etu ase dei. Bishi khushi paise. Aro itya koa nishina, aro age te koa nishina, etu manu laga tune nohoi de. Tar nijor para compose kura laga ase. Aro tar nijor para etu gana kura laga ase. Moi bishi khushi pai. Viewers khan, aji karne toh yate para he moi khan laga video ses kuri ase. Next video te log kuribo. Thank you.